Саламатсыздар достар, өтініш біліп жүрегімге жазыңыздаршы. Видеоның астына қызыл подписаться деп тұрса өтініш, мен қатты қуанам, бір ғана басып қойсаңыздар болды. Так, Adobe Flash Player, йо достар, ностальгияның программасы, бірақ Flash Player, жалпы Flash Player қазір Chrome-да керек емес, себебі бұл деген не программа, бұл деген бағанағыдай неше түрлі кинолар қарағанда осы көмекке келетін. Иә, Adobe компаниясы поддержка бермейміз дейді 31.09.2020 жылға дейін, 21 жылға дейін ешқандай обновление шығармайды және патчтар шығармайды, яғни безопасностьке. Сондықтан иә, маған да келді, өшіріп таста. Иә, өшіріп тастаңыз болды, біз ешқандай не шығармаймыз деп мен қатты таң қалдым. Себебі осындай керемет программа кәдімгі көңіл күйді түсіреді. Попросит мені сонау 22 июньде, менде 14 қарашада осындай уведомление келді. Компания Apple, Facebook, а также сама компания анонсировала официально дату прекращения. Сонау 17 жылдары мен, иә мен естіген. Сондықтан болды. Не айтасыздар, комментарий жазып кетіңіздер, өкінішті әрине. Біліп жүремін, жазылыңыздар видеоның астына, қызыл болып тұрса.